Addi call mi, mi come tek duppy offa him. See it yah? Fooly, fooly Bob fly down inna night. See it yah? If unu nuh believe seh mi can work miracle now. People, see it deh, unu never see this inna history a bloodclaat. One man got one fooly fooly bird live. And look, nah fly, a mi pet this now. And mi nuh want unu feel seh him dead. So all unu did deh talk, a one thing mi want unu do. Subscribe, like and share. Unu look, see it deh. See it deh. Which one a unu seh unu powerful now? Unu wicked like mi, man. A only man got fooly fooly Bob siddung pon bloodclaat finger like a lizard pon limb and nah go nowhere. Kuya. Yeah, man. Mi want unu see it, man, unu look. And him active. See it deh, him fully active. Mi nuh want, unu see him siddung? Look pon it. Yeah, man. A one another man mi deh free up right now, yuh know, cause see it yah. A tie dem tie up Addi, and mi a loose him now, let him go. Carry parchment paper come, bredda. When yuh see this a fly off now, every goose lef Magoose pen to bloodclaat. No more duck nah deh a Magoose pen, cause watch out. Yeah! See it yah, and people nuh remember, like, subscribe and share, see it yah. Unu never see this so close yet, fooly fooly Bob siddung inna mi position. Mi tell unu, see it deh. Tell unu seh mi wicked, yuh know. And people, mi nah credit, so unu just come wid unu money fi mi work.